Chào mừng các bạn đến với kênh Iu-Mienh Nậm Cang. Vâng, xin chào các bạn nhá. Hôm nay hai anh em chúng tôi thì có một cái thử thách. Đây là thằng em. Đấy, thì có một cái thử thách là vặt tay này. Em bảo là sẽ vặt thắng mình. Thì hôm nay anh em cũng cá cược. Đây, anh sẽ bỏ ra 50.000 để cá cược với thằng em. À, 50 à? Gấp đôi nhá. Hai anh em sẽ vặt tay như này. Ai thắng sẽ rửa hết phần này. Có dám chắc là mình sẽ thắng không? Có. Nào. Chuẩn bị nhá. Tiền đặt đấy nhá. Đặt đấy. Đặt đấy. Đặt đấy nhá. Đặt đấy cho cân này. Nào, chống vào đây nào. Hai, ba. Đuổi nha. Đuổi nha. Ninh hnoi dorn nyei nzauz nyei fai. Ninh zorqv duqv yie bun deix hmz deix cen ninh, gaax ninh m'zing njang fai mv njang. Hnangv naaiv wuov, mangc nor wuov. Mangc nor wuov. Em à, hôm nay là đi chơi nhá. Đừng có nói cho ai nhiều biết đấy. Ừ, đi với cô chú là mình đi đấy. Ừ, giấu kín bố mẹ vào đấy nhá. Ừ, đừng bảo ai, đừng bảo là sang miền Nam nhé. Đừng, đừng. Yie maiv nyanc zoih. Yie maiv nyanc zoih. Tov laengz zingh camv mbuo muoz-doic mangc yie video oc. Yie mbuo zoux deix video aqv. Yie mbuo zoux henh zoux nziaauc, jaav yie nziaauc hnangv, mang dingv zatv mingh huaax hnangv. Ndau yie mbuo zoux zanc nyaanh laaix deix naaic zoux henh hnangv, mbuo la'nzoih mangc, mienh camv mangc, mbuo la'nzoih cuotv jauv buatc la'nzoih mv daan siou camv oc. Tov laengz zingh camv.